Féadlam dul isteach the individual statistics agus fécinn ar mar féin agus díriú isteach ar cadíonn tú a gceart, cadíonn tú go más, cad chuig nach rómhá socha. It's the most in-depth analysis available in terms of the different aspects of the game, from hooking, blocking, key possessions for key individuals and opposition and your own team, and then you can send them, I suppose, a link the next day or a piece the next day with your own notes on it. It's just so in-depth. You can actually factor in your training session, all your drills, your game-based sessions. There's learning for everybody, coaches and players alike, you know. Being heimpel better 10 uair a clíg nó 5 uair a clíg déag déanta a gcuinge ar an riomhre a brise síos na rudaí seo gach éon tachtain. Agus caithimid na bheitcinnte ag caitheann méid sin ama ihar héin gúil míad a peach amach na rudaí ceart ó thaobh an bhanistóir de. Agus ihar dó gúil muí na himróirí a gcuing. Anna chud ebre duitse ach anna hín plíd an na mreúdal isteach. Sin rud. Is fearr cum an lúclas goiltas agus mreúra cheafis riamh go mé fá pléile sem mar tú sé tún mín tú 2 uair a clíg déag nó 5 uair a clíg sa tachtain. Can I go in tú é? Is dócha go bhfuil posta gomsa ar lá an gluthe a bheith annach a dtíine á lorg. Le téan gach ainge go dtíine cluichí seo, bíonna chuid analís héin á dhéanamh an tam mar fad. Le sin téan de fríocht ná gur féidir lomsa bheith an clúis an bhanistóir den cluiche ar fad, agus rudaí a bholadá. Bhín an chudín eile de bhíon in na fluiste túirtíad na muchas na Madrid. Bhíon an sin rud, but ní féidir lomsa níla míadna ag tabhairt éon túramídó an slí. Is bunathe ar figiúrí agus bunathe ar ólíocht. Sin rud fíorchaí an tam mar fad. Beidir náfuil áit níos fearr chun riana hena líise sa gceiscint ná sa ciceamach, tús gach dúiseachta agus gan dá chumá 10 teachta dír ar heilimh ó chéile córic.